Pemerintah Kota Banjarmasin melaksanakan operasi pasar gas LPG 3 kilogram di 17 kelurahan mulai 16 sampai 18 Mei 2024. Dilaksanakannya operasi pasar gas LPG 3 kilogram ini untuk menindaklanjuti banyaknya keluhan warga terkait langka wan larangnya haraga gas melon ini. Tujuan dari operasi pasar adalah untuk menstabilkan distribusi gas LPG agar kada langka. Pemerintah Kota Banjarmasin melaksanakan operasi pasar gas LPG 3 kilogram di 17 kelurahan mulai 16 sampai 18 Mei 2024. Dilaksanakannya operasi pasar gas LPG 3 kilogram ini untuk menindaklanjuti banyaknya keluhan warga terkait langka wan larangnya haraga gas melon ini. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV di sela-sela memantau operasi pasar gas LPG di Kelurahan Pekapuran Raya, Jalan Lingkar Dalam Selatan, Banjarmasin Timur, baisukan Sabtu 18 Mei 2024 memadahkan, dalam operasi pasar nang dilaksanakan di 17 kelurahan ini, masing-masing pangkalan dipasok sebanyak 560 tabung gas LPG 3 kilogram. Tujuan dari operasi pasar adalah untuk menstabilkan distribusi gas LPG agar kada langka, sekaligus menstabilkan harga jual Rp18.500 satabungnya. Pelaksanaan operasi pasar di 17 kelurahan ini nantinya, ujar Ibnu Sina, akan dievaluasi untuk kemungkinan dilaksanakan di kelurahan lainnya. Ya, pertama kami menyampaikan terima kasih lah kepada masyarakat, warga bersabar, dan juga kepada pihak Pertamina, karena memang ini kelangkaan gas LPG ini sudah beberapa hari terjadi yang disebabkan karena tertundanya pengiriman di saat hari libur kemarin ke pangkalan-pangkalan. Nah, hari ini kita berada di hari ketiga ini untuk operasi pasar, dan di Kelurahan Pekapuran ada empat kelurahan yang hari ini dilaksanakan operasi pasar. Setiap pangkalan dikirim satu truk ini isinya 560 tabung, dan memastikan bahwa semua yang dapat kupon itu akan dilayani. Kemudian yang belum terdaftar di My Pertamina itu wajib didaftarkan. Kami pastikan karena banyak yang bertanya, apakah kada pakai aplikasi? Nah, sekarang Pertamina mewajibkan didaftarkan supaya bisa ngecek dan waktu penyerahan pun dipoto dengan GPS. Artinya di fotonya itu ada, oh, koordinatnya di sini, penyerahannya di sini, sehingga tidak terjadi, apa namanya, kebocoran ke mana-mana. Kemudian selama pelaksanaan operasi pasar ini, kita ingin menstabilkan distribusi dan menstabilkan harga. Kabag Perekonomian wan Sumber Daya Alam Setda Banjarmasin Siani Apriliawati memadahkan, dalam 3 hari pelaksanaan operasi pasar sudah tersalurkan 9.520 tabung gas di 17 kelurahan. Sejauh ini pantauan kami sudah, ini hari ketiga dari tanggal 16, 17, 18, di 17 kelurahan sejauh ini itu aman lancar. Dan memang warga yang belum terdaftar melalui KTP dan aplikasi My Pertamina itu sekaligus didata oleh pangkalan. Jumlah total 9.520. Satu truk itu 560 tabung. Berarti kali 17. Terkait yang di luar 17 ini ya, berarti ada sekitar berapa? Memang kemarin ketika kami memanggil perwakilan kecamatan, kami meminta informasi dan juga hasil dari laporan dari RT RT di wilayah kelurahan masing-masing dan juga hasil pemantauan kami sidak di random di beberapa pangkalan di wilayah itu. Memang sampai saat ini secara umum gitu ya, besar kelangkaan itu di 17 kelurahan.